Di'ak, bondia ba ita hotu. Ha'u atu fó komunikasaun emprezas no keixa ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru RDTL, no Ministru da Administrasaun Estatál, inklui koordenadór Partidu CNRT Munisípiu Aileu, no Prezidente FADA Aileu. Aileu, 16 de junho de 2026. Ha'u Alda Maria Alves, husu no haraik an ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru da RDTL, Señór José Alexandre Kay Rala Xanana Gusmão, no Sua Exelénsia Ministru da Administrasaun Estatál, Señór Tomás do Rosário Cabral, Exelénsia Koordenadór Partidu CNRT Munisípiu Aileu, Señór Rogério Araújo Mendonça, Exelénsia Prezidente FADA Aileu. Atu tau atensaun ba aktus imorál no desrespeitu ba feto iha Aileu ne'ebé komete husi Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu. Ha'u hanesan feto ne'ebé vítima dala hira ona, inklui kolega feto seluk ne'ebé vítima ba aktus imorál husi Señór João Bosco dos Santos, atuál Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu. Maibé sira hola dalan ho rezolve nonook. Infelizmente, ha'u la nonook. Tanba ha'u lakohi ha'u-nia kolega feto sira seluk iha Aileu kontinua sai atan ba ema sira ne'ebé maka kaer podér atu halimar ami-nia isin. Antes ne'e ha'u ho Señór João Bosco dos Santos tuir malu no señór ne'e rasik bá to'o iha ha'u-nia família nia oin hodi husu ha'u. Maka ha'u-nia família aseita hodi simu nia ikus ha'u hetan bebé ida ne'ebé hein atu partus de'it. Maibé infelizmente liga ho asuntu servisu nian ne'ebé maka vizita husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian iha Aileu, dia 26 de fevereiro de 2026, iha Salaun Timor Klaran. Iha pesoál balu sita aktus imorál ne'ebé maka durante ne'e Señór João Bosco dos Santos halo iha Aileu. Hetan kedas reajen husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru no Ministru Estatál, maka iha dia 14 de março de 2026, Señór João Bosco dos Santos lori deklarasaun ida ho logo Partidu CNRT nian hamutuk ho Señór Armando Soco hanesan koordenadór Partidu CNRT postu Aileu Vila, ho lia-na'in Señór Alberto Sequeira no José da Costa Gusmão hodi dehan ami rezolve tiha. Família, maibé deklarasaun ho logo Partidu CNRT nian. Nune'e mós ho razaun ne'ebé Señór João dehan. Maka ita halo deklarasaun ne'e atu taka falta hodi hatán ba podér lokál no problema ne'ebé maka ita enfrenta. Nune'e ami aseita malu no Señór João Bosco dos Santos hanesan mane nia responsabiliza hodi fó osan ho montante 5000 dólares amerikanu hodi tau matan ba labarik. Maibé, infelizmente, iha deklarasaun ne'e nia laran kompromete mós katak osan refere la'ós fó rohan ba kuidadus ne'ebé nu'udar aman sei kontinua responsabiliza to'o labarik ba eskola atinje idade ema boot nian katak to'o idade 18 anos. No fim ida-ne'e, Señór João Bosco dos Santos rezolve seidauk hotu, ha'u atu besik partus presiza aman nia apoiu morál hanesan aman ba oan. Maibé señór ne'e blokeia hotu ha'u-nia númeru kontaktu. Ikus mai ha'u rona fali dehan señór ne'e hola fali funsionáriu kontratadu ida ne'ebé maka nia rasik kontratu iha nia gabinete. Nune'e ha'u hakarak husu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru no Ministru Administrasaun Estatál atu foti medida urjente no rigorozu ba aktus imorál ida-ne'e. La'ós ha'u mesak maka sai vítima ba aktus imorál ida-ne'e, ha'u-nia kolega feto balu mós. No la'ós foin, maibé beibeik ona no uza podér hodi halo dezamina ne'ebé mak prevalénsia de'it ba nia an. Señór João Bosco dos Santos uza nia podér hodi hamonu identidade Estadu nian no partidu CNRT. Aleinde ida-ne'e, Señór João Bosco dos Santos uza partidu hodi halimar nia interese hodi asume pasta hanesan prezidente autoridade, para goza nia vida hodi la respeita feto sira-nia abuzu podér iha desizaun sira hotu servisu Estadu nian. Ha'u husu ba Prezidente FADA no estrutura tomak no koordenadór partidu CNRT Aileu atu foti no desizaun ne'ebé maka rigorozu, labele nonook no dukur ba aktus imorál ne'ebé mak líder sira halo iha Aileu. Obrigadu. Ha'u atu klarifika de'it ba karta ne'ebé maka Señór João Bosco hodi mai ami asina iha ne'e ho logo ne'ebé maka partidu CNRT. Depois, iha ne'ebá, asinatura ba sasin sira, maka ne'e, ne'e maka ami aseita. Mas molok ami atu aseita ba asina akordu ida-ne'e, iha dia 13 kalan, Señór João Bosco dos Santos mai iha ha'u-nia uma, hatete katak deklarasaun ida-ne'e ita halo ba hodi taka falta de'it hodi ita tama ba iha podér lokál. Entaun, ha'u la aseita tanba deklarasaun entre família, la'ós deklarasaun entre partidu. Ne'e mak tau logo ida partidu CNRT, ne'ebé ha'u la aseita. No mós ha'u husu ba feto maluk sira, tau nafatin an, labele monu ba lasu sira ne'ebé maka autoridade sira ne'ebé maka uza podér para hamonu feto nia dignidade. Mas ba ha'u, ha'u sei la simu. Ha'u sei la simu. Tanba nia mai hanesan ema, no mós nia mai ko'alia ho ha'u-nia inan-aman, ne'e la'ós labarik. Ne'e la'ós labarik. Ne'e labarik. Agora daudaun ha'u kondisaun ida hanesan ne'e. Tanba sira nia la iha responsabilidade. Ha'u-nia ezije ida-ne'e tanba sira mak nia la iha responsabilidade. Depois, problema ida-ne'e, nia hodi fali deklarasaun ida-ne'e, mai hatete katak, dehan ida-ne'e taka falta. Ema ami hodi asina ida-ne'e. La'ós dehan atu la asina lai, ne'e para hodi dehan taka falta, ba hodi tama podér lokál. Maibé uza podér lokál para hodi abuzu feto sira-nia dignidade, ne'e ha'u la simu, ne'e ha'u la simu. Ba ha'u husu ba feto maluk sira, labele tau, labele husik de'it hanesan ne'e. Tenke brani, labele husik líder sira uza ita para sira hodi sai líder boot, uza podér ida-ne'e hodi hamonu ita-nia dignidade, ne'e ha'u lakohi. Ha'u lakohi, ha'u-nia inan-aman rua ne'e la'ós dehan labarik. Sá tan ita-boot, Señór João Bosco hanesan ema ne'ebé maka autoridade munisípiu Aileu, ema hotu-hotu hatene. Postu haat ne'e, nia problema ne'e tula hela iha ita-boot nia ulun, no hasan hela ita-boot nia kabaas. Ne'ebé labele uza podér ida-ne'e para hamonu feto sira. Se ida-ne'e, ha'u husu ba feto maluk sira, labele tau, no forsa nafatin. Forsa nafatin. Momentu atu halo deklarasaun ne'e, iha kalan di dia 13 de março, nia mai, hatete hanesan ne'e. Hatete ba ha'u-nia família, ha'u-nia apá ho ha'u-nia amá, hatete katak, nia ha'u-nia feen, nia ha'u-nia oan. Entaun, ita halo deklarasaun ida-ne'e hodi taka falta de'it ba hodi ita hodi tama ba iha podér lokál. Hanesan ohin ha'u sita iha ne'ebá, tanba iha to'o dia 26 de fevereiro, Primeiru-Ministru mai vizita ita, iha ne'ebá ema hotu-hotu kestiona barbarak iha ne'ebá. Ne'e mak nia hakarak dehan ita halo deklarasaun ida-ne'e, entaun nu'udar feen ha'u, ha'u hatene katak ne'e ha'u-nia la'en. Tanba ho ida hanesan ne'e, ha'u hatene katak ne'e ha'u-nia la'en, maka ha'u mós asegura asina akordu ida-ne'e. Ida-ne'e maka Ami hodi asina akordu ne'e, maibé akordu ida-ne'e mai ho partidu CNRT, logo partidu CNRT. Ne'ebé ha'u husu ba feto maluk sira, no mós lideransa sira ne'ebé maka tuur iha ne'ebá, inan-feton sira ne'ebé maka tuur iha parlamentu, haree ida-ne'e. Ne'e aktu ida ne'ebé mak la di'ak, aktu morál ida ne'ebé mak la di'ak ba líder ida hanesan ne'e. Ne'e labele, ne'e ha'u la simu. Ba ha'u, ha'u sei la simu, tanba ha'u ho ida hanesan ne'e, nia la iha responsabilidade. Nu'udar prezidente autoridade ida la iha responsabilidade ba ida-ne'e. Oke, mana, relasiona ho asaun ne'ebé mak iha. Kontinuasaun saida mak mana? Ne'e, ha'u tenke haree ba oin, ha'u tenke keixa nia tanba nia la iha responsabilidade ba nu'udar aman, nu'udar ba bebé ida-ne'e. Signifika antes ne'e ita seidauk halo keixa ruma ba parte relevante sira? Sin, seidauk. Agora daudaun mak ha'u foin keixa ida-ne'e. Di'ak, ita hato'o ona ita-nia problema ba iha parte relevante sira, liuliu ALFELA, FOKUPERS no Rede Feto ka lae? Sin, iha ne'ebá ha'u tenta ba iha Rede Feto, no mós ALFELA tun direta mai foti dadus ida-ne'e, maibé ha'u seidauk rona rezultadu ba iha ALFELA nia resposta. Oke, mana, ohin mana nia deklarasaun sita mós katak bainhira balu maka fó sai informasaun sira-ne'e, sei hasai nia husi servisu. Jadi, oinsá? Mana mós daudaun ne'e kazuais iha instituisaun ka ou iha? Sin, ha'u agora daudaun kazuais iha PNDS, iha PNDS, maibé nia hatete katak sé mak keixa ha'u, nia ha'u hasai husi servisu. Entaun nia uza podér ida-ne'e hodi hamonu hotu-hotu. Uza podér ida autoridade ne'e hodi hamonu hotu-hotu. Sé mak keixa nia, nia tenke hasai husi servisu. Ne'e oinsá ha'u husu ba iha Primeiru-Ministru, no mós Ministru Estatál, ne'e oinsá haree took ida-ne'e. Mas mana, ita-nia ohin nia deklarasaun ne'ebé maka mana sei asina ne'e, signifika parte do konkordánsia malu, loos ka lae? Ita konkorda maka asina. Karik ida-ne'e sai ona referénsia ka evidénsia ne'ebé maka forte ba autoridade uza? Iha ne'e, ami halo akordu ida-ne'e, maibé molok tama iha akordu ida-ne'e, nia mai direta ona. Nia mai direta ona hasoru ha'u-nia inan-aman. Ne'e mak ami hodi asegura dehan, nu'udar feen, asegura tebes dehan ita hodi tama ba iha podér lokál. Ida-ne'e mak ami hodi asina. Ami hodi asina akordu ida-ne'e. La signifika katak ida daudaun nia hola feto ne'e, ha'u la hanoin to'o iha ne'ebá tanba ne'e kan, nia hatete katak nia feen mak ha'u. Realidade? Realidade la hatudu dehan feen. Agora? Agora daudaun nia hola fali feto seluk ne'ebé mak ohin ha'u mensiona iha ne'ebá. Funsionáriu ida ne'ebé maka nia kontratu iha gabinete nia hola fali ida-ne'e. Pertama, karik iha liafuan ruma atu reforsa. Hanesan ne'e, ha'u atu hatete de'it dehan katak buat hotu-hotu de'it maka sina. Ne'ebé ami na'in-rua hanesan. Hotu-hotu iha oan husu ba bitu. Liafuan hotu-hotu iha hotu. Ne'ebé ami na'in-rua obrigadu barak. Mas, deskulpa, karik bebé daudaun ne'e fulan hira ona? Agora hein ba preparasaun ba nia atu moris no preparasaun oras ne'ebé maka nia atu mai. Bebé aman ne'ebé? Bebé aman ne'ebé maka atu matan ba esperansa ba labarik ne'e. Agora daudaun la iha responsabilidade ba iha bebé. Ya, ikus liu ita-nia mensajen ba feto hotu-hotu atu brani no reziste hodi hasoru situasaun sira hanesan ita hasoru daudaun. Oke. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba feto maluk sira iha munisípiu hotu. Iha munisípiu hotu, tau atensaun ida-ne'e. Tanba líder barak maka uza podér ida-ne'e hodi abuzu feto sira. Barak maka sai vítima hanesan ha'u. Maibé sira la brani. Maibé husu ba feto sira tenke brani. Tenke brani. Tenke brani, tenke hasoru. Labele husik liu de'it. Ne'e mak ha'u husu ba iha inan sira ne'ebé mak tuur iha parlamentu. Haree didi'ak no tenke tau atensaun ba líder sira ne'ebé maka uza podér para hamate feto hotu-hotu nia dignidade. Di'ak, ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ba feto maluk sira, ba munisípiu, ba munisípiu hotu-hotu nian. Obrigada barak. Obrigada barak.